twg nyiam ces kav tsij cev cev ib tsam loj loj siab siab no tsis tau ua nej nyab tu siab kawg. Yog li ntawd ces kuv los muaj ib txaj muag koj thiab ces. Ua li na, tab tom yuav nrauj thiab ces ntshe kuv tseem kuv sij hawm thiab. Yog los tus txog no. Peb pab no xwb, peb pab no ces txog twg los Ib npog tias, twb li hluas nkauj ntag. Pom tias nws zoo nkauj heev no na. Nws loj siab ntxhuav. Yog kuv ua li no mas tham ib qho, kuj yuav ib yam thiab. Hais mas kwv txuj, hais nrog tus hais lus cov phooj ywg na, ces nws kuj hais tiam sis nyob deb deb ces ib yam nws ho muaj ntsis txaj muag thiab ces nws ho hais me me ces nej ho tsis hnov na yom. Ces ib zaug no kuv pw kom nrov nrov kom cov phooj ywg tau hnov. Nws lub npe hu ua Paj Kub xeem Hawj, nws lub npe npub yog hu ua Npa, dab tsi no? Npa Hawm. Npa Hawm ces cov niam txiv kwv tij neej tsa cov phooj ywg nyob deb nej tsis paub Npa Hawm yom, cov Npa Hawm ces yog tus Hawm thiab lub A. Ces yog Npa Hawm no mas yog ua lus Nyab Laj xwb ces cov nyob txawv teb chaws nej tsis paub ces ho nug kuv na yom, nug kuv ces kuv mam li qhia ncaj qha thiab kuv xa kiag lub npe tuaj rau nej. Ces nws kuj loj siab ntshua raws li nej pom no, hlub tshaj na. Yog ib tug poj niam loj siab ntshua, yog leej twg tau mus ua niam tsev na ces qhov sib qhov nyav ces kuv xav tias tus txiv ces tsis laj li na, rau qhov tias nws loj siab ntshua no ces poj niam txhob ntaus nqi qis qis os, kuv twb pom lawv ev tau ib hnab pob kws yam peb cov txiv neej thiab. Es nej leej twg nyiam ces ho nug kuv na, kuv mam qhia rau peb na. Tso yawg hlob, yawg hlob, yawg hlob, los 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 ntawm no, koj lwv kuaib tom nyob. Txawm nrauj thaij tau los ho. Tseem nyob zoo na ib tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus na yom, zoo siab hnub no cuaj lim xiab ob los ntsib cov phooj ywg sawv daws thiab. Xws nej pom no ib tug ntxhais zoo nkauj kawg. Kuv txij nws pob ntseg na. Koj laus tab nrog koj tham me ntsis na yom, tso saum YouTube thiab os. Koj lub npe li cas no? Kub Vaj los? Xoo Mav yog qhov twg? Xoo Mav loj loj. Yaj Hwj. Xoo Mav tsis muaj xav Yaj Hwj xwb los muaj ne? Muaj kawg. Yawg hlob tsis paub thiab. Koj tau muaj txiv? Tau los? Muaj txiv cov yawg nrauj no kawg lawm. Txhob xav cas hais si. Koj puas kam hais rau kuv cov phooj ywg tias ib yam li koj hais thiab. Nyob zoo nej sawv daws, kuv Kub Vaj Hawj, nyob Ib Hwj Xoo Mav. Tsis kawm los? Tsis kawm los? Ib sim no yog koj nrog nrog tuaj los koj nyiam lawv ntag. Ua li ko ntshe peb tsis tau twm zos ua li. Lam hais xwb cov phooj ywg sawv daws na, txhob xav cas thiab tab. Nws yog ib tug ntxhais loj siab thiab zoo nkauj thiab nws kuj nyob Xoo Mav thiab yom, zoo siab los ntsib nej cov phooj ywg sawv daws thiab. Muab tas tas laus li ntawd rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws los xav. Twb yog tos peb tus twg twb thaij nws na yom, rau qhov tias nws kuj tsis txaj muag thiab nws kuj zoo nkauj thiab mas. Ces peb kuj xav muab nws thaij rau saum thiab ib yam li pab nws nrhiav hluas nraug thiab na. Yog li ntawd, ua ntej kuv yuav pab koj nrhiav hluas nraug, koj tsum qhia lub Facebook rau cov phooj ywg sawv daws hos. Npa Hawm los? Facebook Npa Hawm no cov phooj ywg sawv daws leej twg nyiam ces kav tsij cev ib tsam loj loj siab siab no tsis tau ua nej nyab tu siab kawg nkaus na cov phooj ywg sawv daws na. Yog li ntawd ces kuv los muaj txaj muag koj thiab ces. Ua li na, nyob zoo rau nej, cov nej ntsib nej tus hluas nkauj no no xwb. Nco ntsoov hais tias mus nrhiav lub Facebook Npa Hawm na. Npa Hawm ces yog ib tug Facebook yog sau ntawv Nyab Laj xwb ces tsis paub qhia lawm li no xwb. Npa Hawm nej tus twg nyiam ces kav tsij mus, yog ib tug ntxhais loj siab zoo nkauj thiab tsis tas li ntawd los ntxim li hais tias yuav yog ib tug ntxhais muaj peev xwm kawg no na cov phooj ywg sawv daws na. Kuv tab tom yuav nrauj thiab ces ntshe kuv tseem kuv sij hawm thiab. No xwb. Nyob zoo na cov phooj ywg na, ntawm no yog ib tug muam Mim yog, nws yog tus kev hlub ib tsug, kev hlub ib tsug. Ces nws ua zaj movie kev hlub ib tsug na, nej cov phooj ywg nej pom pom na. Yog tseem ntxim hlub li qub. Ub, haib tshaj txhua hnub thiab koj ntxim hlub, tseem ntxim hlub li qub na cov phooj ywg na. Nej puas tau paub nws lub Facebook thiab? Txawm hais li cas los kav liam, hnub no koj kav tsij qhia kiag xwb. Tej zaum tej cov paub tej cov tsis tau paub. Es koj, lawv yeej paub tias koj hu ua Mim thiab yog tus nkauj kev hlub ib tsug lawm, tiam sis qhia koj lub Facebook rau cov phooj ywg. Kuv lub Facebook hu ua Hmoob Tus Hlub no, tej ib txhia paub ib txhia tsis tau paub, kuv ua txoj movie los xav tias ib txhia paub ib txhia tsis tau paub ces kuv hais no yog, yog nej xav ua phooj ywg rau kuv los nej mus sau Hmoob Tus Hlub na. Ub, es koj, cas koj lub Facebook tseem hais tias Hmoob Tus Hlub thiab? Yog li puas tau muaj tus hlub na cov phooj ywg xav paub? Tsis tau muaj tus hlub, hnub no tuaj tsis muaj tus hlub, tuaj ib leeg cô đơn yuav rov qab mus tsev. Yog li puas yog? Ces xyoo tshiab no thov kom muaj kiag tus hlub ntag es yuav txiv peb tau tuaj noj nqaij thiab tuaj koom ntag. Li na, ces ua tsaug ntau. Nyob zoo niam tais. Cov phooj ywg na, tus no kuv niam tais na yom. Ntxim hlub kawg, tus no tsis tau muaj txiv na. Niam tais hais ob peb lo lus na. Nyob zoo rau cov phooj ywg thiab cov viv ncaus txhua leej txhua tus na yom. Hnub no ces yog mùng 2 tháng 9 na, lub Nyab Laj ces hais li ntawd, peb Hmoob ces hu tias lub 9 hlis hnub xiab 2 na yom. Hnub no peb tuaj ua si rau ntawm no, tuaj ntsib tus vauv no, nws kuj los thaij kuv me me tab sis kuv tsis paub hais dab tsi, kuv tsuas los hais lo lus nyob zoo rau peb cov viv ncaus txhua leej txhua tus xwb na yom. Qhia koj lub npe thiab koj lub Facebook rau cov phooj ywg mas niam tais. Kuv lub npe hu ua Ntxawm Yaj no na. Kuv lub npe hu ua Ntxawm xeem Yaj ho. Hauv kuv tus fev ces hu tias Zam Thim Zawm no thiab xwb mas. Cov phooj ywg na, tus no peb tus niam tais na yom. Ces nws ntxim hlub kawg tiam sis tsis muaj tus hlub li na. Yog leej twg xav tau nws ua tus hlub ces hu ncaj qha rau kuv tus lauj Xeem Las no na, kuv mam qhia nej na. Nyob zoo ob tug muam, thaij neb qhov puas tau? Neb tseem yog hluas nkauj neb yog niam tsev? Tseem hluas nkauj. Nyob zoo na cov phooj ywg na, tus no yog ib tug hluas nkauj loj siab ntshua li na. Tau tus no mus ua niam tsev mas ntshe ua hauj lwm mas tsis nco sab li ntag. Yeej ev pob kws ev qos los yeej tsis laj rau tus txiv tsev na. Es tus muam koj lub npe hu li cas puas kam qhia rau cov phooj ywg? Kub no puas yog? Ua cas koj lub npe yuav phim kiag koj tus neeg li thiab ne? Cov hu Kub no mas yeej loj loj khwv khwv yam koj ntag. Kuv yeej pom ntau cov lub npe hu Kub no mas tus twg yeej loj thiab ntag. Es koj hnub nyoog muaj li cas? 23, nyuam qhuav loj xwb. Nyuam qhuav loj xwb, ib yam peb Hmoob ces yeej hais tias laus tiam sis Nyab Laj mus rau lwm haiv neeg ces twb tsis tshua tau txog lub xyoo uas mus ua nyab thiab. Tiam sis tsis tau laus, tseem muaj cov nrog nrab yam yus thiab mas. Koj puas kam qhia koj lub Facebook rau cov phooj ywg hauv Facebook los hauv YouTube no na? Hu ua Kub puas yog? Koj xeem dab tsi os? Kub xeem Hawj no puas yog? Cov phooj ywg na, tus no ib tug hluas nkauj loj siab ntshua na. Nws lub npe hu ua Kub xeem Hawj, nws lub Facebook kuj hu ua Kub xeem Hawj thiab na. Ces yog leej twg nyiam no los ho ua phooj ywg nrog thiab. Puas tau muaj tus hlub koj? Tsis tau thiab no na. Txhob dag, tsam lawv tej tub tom tej pom lawv nyiam nyiam lawv ua phooj ywg tuaj tseem tias muaj thiab lawv ho mob mob siab thiab mas. Nyob Yên Hưng, Yên Hưng, nyob Yên Hưng Xoo Mav puas yog? Nyob Yên Hưng Xoo Mav na cov phooj ywg na. Tam sim no ces kuv pom ib tug ntxim ntxim hlub thiab nyob tom no. Ces kuv mus thaij rau peb saib yom. Nyob zoo tus muam, tus me ntxim ntxim hlub no. Koj tus me ntxhais puas yog? No yog niam tais tib si na los? Niam tais, yog peb muaj cov kwv no puas kam muab pub rau peb cov niam ntxawm ne? Koj tus me ntxhais ntxim hlub cuag. Koj tus me ntxhais muaj pes tsawg xyoo na? 12 xyoo xwb. Cas nej yug tau tej me ntxhais 12 xyoo xwb twb loj loj cuag niam li na. Zoo nkauj npaum nkaus niam li thiab ntag. Muam, qhia koj lub npe rau cov phooj ywg paub. Kuv saib twb yuav los txog caij mus ua me nyuam niam na. 12 xyoo, 12 xyoo twb loj loj cuag mas. Nej nyob qhov twg tuaj no? Tsis Xawb, Tsis Xawb Xoov Mav. Xyaum xyaum tuaj ncig peb lub roob no thiab mas. Tuaj qhia, muam qhia koj lub npe mas. Qhia mas ib yam tias saib yus lub npe hu li cas thiab yus nyob qhov twg tuaj thiab li ntawd xwb. Tsaa, zoo kawg nkaus. Tus muam no txaj txaj muag na, nws lub npe hu Tsaa. Es koj puas muaj Facebook los? Tsis tau muab puas yog? Lam muab muab rau thiaj pom, thiaj txawj siv Facebook yam ub yam no mas thiaj pom, fias kas pom ub pom no thiab mas. Cov phooj ywg na, ces nws tseem me me no ces niam tais tus niam xya tsis pub siv Facebook no na. Tsis Xawb na, nyob Tsis Xawb yog leej twg nyiam ces ncaj qha mus nrhiav pem Tsis Xawb ntag na. Hu Tsaa no na yom, tus no hu Tsaa.